Lagi kelitikin lagi. Kupingnya. Hidungnya masukin. Pegangan kuat. Lancung. Di. Paketan nasi ayam Murah kali ya? sambal minum sayur asam 19.000. Ya karena murah. Rame karena murah apa enak? Oh enak mah enggak. Murah lah. Dia mau kemana? Coba tanya ada sayur asem nggak gitu? Sayur asam. Sayur asem. Ini untuk harga-harganya ya guys. Nah kebetulan kita di Landak. Mana yang Landak? Mana rumah princessnya? Emang kelihatan? Awas Salin. Rumah princessnya kelihatan deh. Iya itu. Mana? Itu bukan. Emang itu rumah princess? Iya. Tante Putih video ya. Iya dong. Ini. Oh, koper warna pink ya? Aku mah kopernya gambarnya Princess Aurora. Kok nggak dibawa? Jaganya Kok nggak dibawa? jaganya yang bener. Jaganya Esa. Yang black sama blue. Kita nginep. Di mana? Kejar Pi. Awas motor. Kasih. Ambil. Masukin bajunya. Jangan pura-pura aja. Katanya mau lihat hewan, itu lihat hewan. Kalau di sana kolam mandinya gitu ya? Iya itu yang Ya ini. udah nggak usah kemana-mana lah ininya.
wisatanya nggak usah kemana-mana. Apa ketiket lagi nggak? Terima kasih. Mau pipis di sini atau di kamar? Di kamar aja, kamar aja. Coba. Isi Pak doang, dikira mau nanya. Itu udah pelang-pelang, tinggal ikutin aja. Camping park. Camper van. Landak di mana ya? Ya Bu, Landak. landak tinggal lurus saja Bu. Tinggal lurus saja. Ya, nanti ada pintu gerbang di depan, itu lo ke bawah. Oh iya, kasih. Makasih. Kita berharap dia mau nganterin, tapi dia ngasih unjuk gigi. Jalan, pinggir jalan. Udah. Kudain. Kata Dio, ini top up kalau buat berenang. Aja mana? Lihat tuh kuda warna sir situ bawah. Ada kuda. Kuda. Coba apa itu apa? Kuda. Bukan itu. Mobil apa itu? Itu namanya mobil cross. Iya ya, kalau kayak gini mah udah males banget lagi keluar. Go-kart, namanya go-kart. Udah sampai guys, glampingnya. Di sini kita penginapannya. Lewat mana ini? Oh, lewat sini. Sepi ya guys. Oke, masuk. Kayak gue salah jalan deh. Di foto orang kemarin kayaknya gede banget. Apa mah? Di kemarin di video mereka Ah, gede banget. apa yang gede? Ini Oh iya kan di TV masukin ke YouTube. Mau belajar jadi YouTuber mah. Assalamualaikum. kerja lagi. Iya betul. Wow. Dapat 4 tempat tidurnya, ini mah cukup. Ada kipas, nggak ada apa. Dingin kali ya. Oh ada tuh. Wah, dapat sendal. Sendal ada berapa, hitung? Ada 4. Wah, kita Alin happy? happy. Oh happy. Isal happy? Happy. 16. Banyak sekali Bu, 16. Iya, banyak. Ini. Gimana loncatnya? Twing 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 twing. Seru banget. Seru banget. Apa? Yuk kita makan yuk. Ayo. Dah. Harusnya itu meja ada di sebelah sini. Aku pikir ada lagi balkonnya. Awas Asi, hati-hati. Oh nggak ada sungainya juga. Waktu itu yang di sana kali ya sungainya noh. Ya nggak ada view-nya. Iya nggak ada view-nya. Glamping di Ciater Sari Asih. Apa kata dia? Ini emang ini hotel? Iya, emang ini hotel? Bukan tahu, ini tenda. Iya kan? Berani kalian? Kalian berani? Dadah. Foto dulu boleh bertiga. Pokoknya mau di tengah boleh. Gak apa-apa, aku tangan. Sini lihat mami, lihat mami. Hei, 1, 2, 3. Tangannya ke atas.
Elin, 1, 2, 3. Kepalanya jangan 1, 2, 3. Dah, jalan. Hati-hati ya. Bye-bye. Dadah Selin. Dadah Icel. Dadah Aci. Pegangan ya. Si Selin, dia kan paling takut sama kuda. Baru pertama kali dia mau Iya. naik kuda gitu. Ya karena ada temennya. Masya Allah. Ayo kita lihat kolam renangnya di Sari. Ini gimana? Ini kak orangnya. Nah ini kolam renang, kok hijau? Aku shock. Oh gitu, ini kolam renangnya guys. Nggak ada videonya mama. Kok aneh ya? Ini air hangat guys. Tuh sumber mata airnya. Mana dia nggak belubuk-belubuk? Nah itu dia belubuk-belubuk. Ini temanya camper van. No, karavan. Bukan apa? Tendaan. Glamping guys. Kita di sini dapat kamar di landak 2, landak 1 dengan harga 1 juta. Ini weekend ya. Perut woi, perut. Dadah. Wah, mainnya jauh nih. Sudah kembali. Dia berani sendirian. Emang baik deh. Dia berani sendirian. Ya, Elin dibawa kabur. Patah dulu. Ya selesai. Enggak baik ini kudanya Isel. Dah bye kuda. Iya makasih abang. Dah ayo kita berenang yuk. Ayo cepetan. Kita ganti baju. Ayo. Masuk. Sini lewat sini. Ayo sini. Apa yang mau ngikutin kuda? Ayo kita berenang cepetan. Masuk. Masuk. Ayo kita berenang. Ayo cepetan, masuk Elin. Happy? Yeay. Ada dong, ayo kita berenang. Mana yang mau berenang, mana? Coba Elin lihat diri. Emas sama warna apa itu? Oh. Ibu-ibu tungguin ibu-ibu. Tungguin ibu-ibu. Tungguin dong ibu-ibu. Tungguin. Pelan-pelan. Ayo kita berenang. Ada kakak-kakak. Dah, cepetan masuk. Anget itu, anget. Panas. Kakinya dulu, duduk. Kakinya dulu.
Dah, duduk dulu, kakinya masukin. Ntar lama-lama anget. Enggak, ntar lama-lama anget sayang. Kita sholat dulu guys. Ini musolanya nggak jauh kok. Ini musolanya. Itu tempat tinggal kita. Tempat wudhu pria. Ini tempat wudhu wanita. Kok beda? Pria. Oh iya, ini pria. Nah, ini wanita. Assalamualaikum. Berenang dong. Wih, kakak Isel jago. Udah selesai, yaudah yuk. Bawa anduk. Ada anduk. Aku ambil anduk dulu deh. Yuk, abis ini kita main playground yuk. Yaudah, Aileen masuk dulu. Aileen masuk dulu. Itu naik keliling-keliling gitu gratis ya? Oh bayar. Kayak safari aja. Udah yuk, ayo Aci, Isel. Ya udah, ayo Isel, Sasi aja sama Selin yuk. Tadi kita main peledon. Ayo cepetan. Pledon. Jangan meleng nabrak kuda. Hah? Mana kudanya? Nih kudanya nih. Nih tuh. Pakai baju pink nih. Hujan guys. Kita istirahat dulu. Dengar nggak suara hujannya? Tidur apa kalau pules banget kok kayak gini sih. Satu aja, iya yang bebek aja. Ini punya siapa ini? Dah, sisanya balikin lagi ke lemari. Lemari tutup. Dah tutup. Iya udah taruh, masukin, tutup lagi. Elsa lagi. Rasanya gimana Elsa? Enak. Asem. Bebek rasanya gimana bebek? Enak. Mantap. Ya. Mantap. Masih kenyang mah. Kenyangnya nggak genah ya. Kenyang tadi makan lauk. Iya. Tapi tadi udah makan mah itu lauknya.
Ayo foto. Dah yuk. Elin sini Lin. Vulgar. Kodok ya? Ini kodok. Dia lihat Tante Putih. Lihat kamu. Enggak. Katanya aku mau makan kamu nih yang bawel nih. Nih. Enggak mau. Ya udah ayo. Iya. Iya. Ini namanya curug jodoh, guys. Hati. Ini sampai ngebul gitu ya. Ya Allah. Ini bukan buatan asapnya. Elin mau mandi nggak? Tapi emang ini biasa pada buat itu ya? Apa malam-malam mandinya? Ya malam dan siang tergantung kamu jam berapa. Ya Allah. Nggak, aku mah nggak kuat bilasnya. Ya Allah. Aci, ayo kita berenang. Isel, berenang lagi? Kamu di Boyolali ya? Iya. Bening banget airnya. Curug jodoh. Ada apa? Yuk kita lihat ke bawah yuk. Celin tungguin. Oh dia minta sepatu nyala-nyala ya. Ya bisa beli ya. Lurus. Kayu buka di bawah. Ini panas. Bening kayak gini semua orang. Berat. Biarin aja, biarin. Gile pada mandi malam-malam. Kagak masuk angin apa ya? Elah, angin hijau. Ada jajanan juga, guys. Ini pada mandi malam-malam, guys.
Sasi berani. Sendal tuh kotor. Oh, Repot amat. iya bentar. Ini ada penampakan. Namanya Icel. Dah yuk kita tinggal Icel yuk. Ayo kita tinggal yuk. Ntar ini dia hidup. Nanti jam 12 malam dia hidup. Nanti dianterin ke sana. Ayo, yuk kita pulang yuk. Bisa ke kamar hotel pas naik ini aja ya. Kodok. Kalau Mayang Sari itu paket Mayang Sari itu apa aja? Selamat morning guys. Wow, sudah pagi. Penuh guys. Tuh. Semua tenda ada mobil. Udah ada kuda. Good morning. Kita mau sholat dulu. Sana juga. Kemarin ada tempat api unggun di sini, api unggunnya nyala. Nanti kita sarapan ya di sana guys. Pagi-pagi udah ada yang berenang aja noh. Karena emang anget sih airnya. Oke, aku mau sholat dulu ya guys. See you. Ih, dia udah bangun dingin. Pakai jaket ya? Iya. Kok nangis sih? Nggak nangis lah. Selamat pagi, baby. Oh iya, udah diam. Itu apa? Coang. Yang nyosor bukan? Pakan rusa 10.000. Halo rusa. Iya. Belum beranak. Dia lagi makan rumput. Halo rusa. Halo rusa. Ih, datang rusanya. Aci bawa wortel nggak? Ya, dia mau makan wortel.
Halo Rusa gitu. Rusa lagi apa? Sosis. Hai Rusa. Hai Rusa. Ih, dia mau. Dikirain buah-buahan. Maksudnya wortel-wortelan. So Elin mau kasih makan nggak? Ini aja kasih makan sini ya. Kasih makan sih. Tuh Aci berani sini Lin Citan sama ayah. Tuh ayah Elin mau ya. Sini. Itu sama ayah aja diambil nama ayah. Ini nanti pegang ini. Ya sini. Tuh sini. Pegang aja. Nah, kasih. Ya ini sini. Oke kasih tuh kasihnya gitu aja. Pinter pada berani. Kakak Icil tidak berani ya. Kakak Icel. Lihat lagi. Nggak ada kakak Icelnya. Itu yang di bawah. Entar dulu kita cari dulu. Mami juga tidak tahu di mana kandangnya. Tuh di situ kali. Iya. Oh iya, itu makanan kelinci ya kan? Tapi isinya ya ada. Mana ya? Kita cari yuk. Hilang. Ini Tone izin celananya sini. Kenapa celananya diangkat? Ini juga nih mah nih daun adas. Diangkat atau angkat? Wangi banget. Itu bunga telon itu bagus banget untuk makan. Daun adas banyak. Sana lihatin mama villa yang gede. Villa yang gede yang mana ya? Di sini tempat breakfastnya. Ada apa aja ya? Ini sarapan ya mah? Ntar dihitung. Nah, enggak, kamu aja. Ada roti. Ada kerupuk. Ini apa? Oh, daging, sosis, sayur, nasi goreng. Ini apa? Bakso, bubur sama omelet. Ada telur, Dek. Makan telur? Biasanya makan nasi uduk, dia makan roti. Halo guys, gitu dong.
Dari tadi ngoles nggak kelar-kelar. Dia mau naik kuda nih. Diam. Enak banget kayaknya ini. Ada baju rafting apa arung jeram ini namanya. Beli tiketnya di situ guys. Seru banget deh kayaknya. Pengen deh. Rame banget guys. Kalau lepas gimana tuh? Apanya? Kan ada yang di samping kolam nih. Ini enggak sini harum jeram. Oh, ada wahana. Mana wahananya? Yang tadi ya Pak ya? Arung jeram yang tadi nih. Ah, sini. Iya, yang di tanda-tandanya di air kalau suruh naik. Ya Allah tuh enak. Penuh loh. Tungguin bang coba. Nggak waktu itu kan batu-batu doang. Ini rumah hutan tadi, kenapa kita nggak lewat sini? Ini. Oh, finishnya sampai sini. Ini batu-batu. Coba tungguin bang. Iya, yang tadi bilang ada mandi di bawah. Ini rumah hutan ini. Yang di atas. Ngomong kalau gitu, situ aja. Mana? Oh, tadi berpalang ini tadi, makanya kita nggak bisa. Sedikit dia, sedikit. Namanya buat udah pagi makin deras. Oh, itu tuh. Kak kiri kak, itu tuh ya tuh. No, no, no. Itu bertiga. Oh bertiga, berempat sama tukang. Rumah yang situ kita masuk apa? Rumah Ibrahim. Oh, udah tinggi sampai situ. Iya, masuk kolam lagi tadi. Berarti jaraknya deket dong. Tapi tadi dia bilang belum. Tapi teruangin kayak gitu mah. Kita lihat kak. Itu gede banget ya ininya. Ada itu kabuk sendiri apa? Ada orang raftingnya kak. Ada bangku. Itu mah ini ya tendanya pakai. Di atas mobil mah. Ada tidak? Ada apa? Ada nanti. Ada lagi tidak? Coba cari. Iya. Apa ngantri nih? Udah ini dulu ya.
Daelin pakai baju renangnya. Takut berenang. Ntar dulu. Saya lagi berenang. Iya. Berenang di mana? Selin. Buang air matanya, Bu. Ah, ntar jatuh ah. Sono ini namanya. Kita sekarang di Sate Haji Yeti Purwakarta, guys. Gila, no rame banget parkirannya. Ini weekend loh. Weekend ini emang selalu kayak gini ya. Iya, ntar. Sabar yuk. No, playground no, sana ayo cepetan. Tuh lihat guys sambelnya. Ih, mantep banget. Sambelnya Haji Yeti. Ya ada 2. Iya sana bibi wah. Satenya guys. Kumpul belakang 3. Bayarnya di sini. Selin sini. Kelapanya mau kan? Kelapa mau. 1. Berapa? 1 apa 2? Kelapa. Ayo minum. Pedas menggoda. Pedas banget rawitnya. Tomatnya lagi dong sambal. Tomatnya yang enak. Cabenya pedas banget. Pedas. Kakak.
Itu nggak wangi ya? Ih, tajam tahu. Oh ini magicom yang coba kemarin nih. Ayo kita keluar, turun. Anduk capek tuh. Iya. Bawa aja bawa ke mobil. Aja ngambil satu. Ellen jangan gigit kuku. Aci, kita pulang. Oke? Besok sekolah. Ini dia bawaan kita. Ain Aci sekolah nggak? Sekolah dong. Ayo Isel. Apa ya? Tadi kamu bicara apa ya? Kalau Dio nggak bisa ngatur jadi sempit. Barangan kayak bener lagi. Let's go. Bocil.